Syalom, horas di hita sude, huria HKBP. Dison ahu na margoar Embron Tampubolon, ima naeng mambacahon Almanak HKBP ganup ari atau harian di bagasan tahun 2025. Pada hari ini, di hari Rabu, tanggal 12 Maret 2025. Itulah yang mau kita bacakan, ayat bacaan, dan juga lagu yang mau kita nyanyikan, lagu siendeon, ayat sijahaon. Saonari hita tu ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on, ima na tarsurat di Esekiel 3 ayat 10. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Angkup ni ina ibana tu ahu, ale anak ni jolma, huhut hata angka na huhatahon tu ho, ingkon pajuponmu tu bagasan roham jala pinggolmu. Terjemahan bahasa Indonesia, Yehezkiel 3 ayat 10. Selanjutnya, firman-Nya kepadaku, "Hai anak manusia, perhatikanlah segala perkataanku yang akan kufirmankan kepadamu dan berikanlah telingamu kepadanya." Ima sahatna ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Saonari hita lanjut ma tu lagu naeng siendeonta, lagu yang mau kita nyanyikan dari Buku Ende nomor 403 ayat 2. Pos rohangku di Tuhanku. Huhilala ganup ari paniop na di ahu on, sai tong dipasarisari naeng badia rohangkon, naeng lam tu tinggilna i, pinggol nartondihonki, laho mambahen lomona i. Ima sahatna lagu naeng siendeonta, nga tabege on nangkin ayat sijahaon dohot lagu siendeonta di bagasan sadari on di Almanak HKBP ganup ari pada hari Rabu tanggal 12 Maret 2025. Tetap dukung dan beri support untuk channel YouTube saya dan juga media sosial saya. Kiranya berkat saudaraku juga bisa mengantarkan perhatian dari pihak gereja HKBP, diakonia, khususnya pada kami Embron Tampubolon dan Wandes dalam bentuk dana sosial untuk kebutuhan kami sehari-hari, karena kami lumpuh, tidak bisa berjalan, ya, sudah 11 tahun. Dan juga saya meminta saudaraku untuk topangan doa dan topang kebutuhan sehari-hari. Kiranya Tuhan selalu memberkati kita semuanya. Syalom, horas.